Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。O sakaci'orip to falohay a 'orip a lalan ko nirakatan no miti'eray to Kawas a tamdaw. 信靠主的人所走的路是得着新生命的道路。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Taneng saka 4 a cefang, 18 a tosir, sowal sa: O lalan no mo^celay a tamdaw i, matiya o tangad to kaniharan, tangad a tangad a matedi tangasa i kalahokan, saan. 义人的道路像黎明的曙光，越照越明亮，直到白昼到来。 箴言4章18节。Salikakaaw, o mihakelongay to nafaloco'an no Kawas a mo^celay ko demak a tamdaw i, caay kaca o masalocoday ko faloco' ningra a mitoor to pikerid no Kawas. Mapatangad no Kawas ko rakat ningra. Saka, malaplap to ko to'eman no faloco' ningra a masafaloh ko 'orip. 那顺服上帝的心意、行为正直的人，必定全心全意跟随上帝的带领。上帝照亮他前方的道路，驱走他心中的黑暗，让他的生命得着更新。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, yo i karorayan a demak ko 'orip ako i, sinanoten ako ko faloco' a miharateng to sowal no miso. Caay kaca parihadayen iso kako, ato safalohen iso kako a miliyaw a pa'icel to sakapakalowid ako to karorayan a demak. 上主啊，当我处在困境中时，我要静心思想你的话语，你就使我心里安稳，并且让我重新得力，胜过生命中的困境。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。